Аԥырра 15 минуҭ шагыз иқәыргылан адҵа хада. Ари аамҭа иалагӡаны аекипаж алахәылацәа авертолиот Ми-8 аздырхиеит. Еилыркааит агәыԥ аанрыжьран иахьыҟоу аҭыԥ. Асааҭ 12 рыбжазы рҽеиқәыршәан, адесант шьҭыхны ажәҩан ахь ихалеит. Ас еиԥш иҟоу аԥыррақәа раан иҳаракӡаны иԥырӡом. 50, 60 метра иреиҳаны ажәҩан ахь ихалаӡом. Авертолиот Ми-8 сааҭк ала 200 километра рҟынӡа аласра ыҟоуп. Аекипаж шьақәгылоуп хҩык рыла. Уи акомандир Инал Гәынба, аекипаж аштурман Беслан Бениа, аборт-инженер Вианор Муцба, адесант акәзар, 12-ҩык. Ми-8 еицаҳдыруа авертолиот, алиотчик иҳасабала исҳәоит. Ми-8 адунеи иаақәлоу рызегьы авертолиотқәа иреиӷьуп. Уи нас адунеи зегьы ирҳәоуп, сыгәныла исымҳәаӡеит, адунеи зегьы ирҳәоуп. Хымԥада, аҽазыҟаҵарақәа есқьынгьы иҳамоуп. Џьаргьы ҳамԥыруазаргьы, ҳаклассқәа рҿы ҳтәоуп. Есыҽны акы ҳаԥхьоит. Атехника ус иауп, жәамшк иҟоумҵар, жәамшк иҟоумҵар, иухашҭуа иалагоит. Уи азыҳәан еснагь ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵарақәа рысценари инақәыршәаны адесант ааныжьын иазгәаҭаз аҭыԥ аҿы, Гал астадион аҿы. Галҟа аԥырреи уахьынтәи аҳаирбаӷәазахь аареи 42 минуҭ рыҽҭарыгӡеит. Аԥырратә авиациатә гәыԥ ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы аподполковник Инал Гәынба 13 шықәса ҵуеит Аԥсны дԥыруеижьҭеи. Иара иажәақәа рыла, иқәыргылаз адҵа маншәалан инагӡан. Иахьа изыжәбаз еиԥш, аԥырра наҳагӡеит Галынӡа, адесант 12 рҟынӡа ҩык аеропорт аҟынтәи Гал иаҳгеит. Азыҟаҵарақәа раҳасабала иманшәалахеит, ҳдҵа наҳагӡеит, ахәшьара хәба еиҵымкәан, убас сҳәоит. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵара аплан инақәыршәаны, урҭ ирыбзоураны уи алахәылацәа оперативтә ҟазшьақәа раарԥшра, агәыԥ аҿы аусеицура, ҳәоуеиқәшәала рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара рылшоит. Изаамҭанытәиу оперативтә зыҟаҵаратә уснагӡатәқәа ирыцҵахоит. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.